Maro berarti ya? Inggih. Wantah kadi sapunika sampun katur diwau inggihan tabuh Jenar Sunari. Né mangkin lanturang titiang acara sané nomor pat. Inggihane punika tari Bungan Sanat. Majeng ring penari lan penabuh galah sesareng titiang. Durusang. Inggih, pada kadi asapunika diwau sampun kasaksiang sareng, inggihan tari Bungan Sandat saking alit druwé. Né mangkin lanturang titiang acarané puniki sané nomor lima, inggihané punika tari Jauk Manis puniki aturan semeton saking Banjar Anyar nggih. Ngiring saksiang sareng-sareng puniki semeton druwé saking wewidangan Banjar Anyar gumentos ngaturang ngamiletin yata ngawuhin inggihan yadnya druwé mapiranti antuk tetarian Jauk Manis. Nggih, majeng ring penari galah suksara titiang. Ayo. Inggih, wantah kadi asapunika sampun gumanti katonton sareng-sareng. Inggihan aturan tari Jauk Manis saking semeton drué saking Banjar Anyar nggih. Né mangkin puniki penari Panyembrama mangkin puniki malih. Wéh, titiang milah puniki ngebon niki penari wénten saking luar negeri, wénten saking Buléléng, Karangasem ngéten. Nggih. Diwau saking Banjar Anyar niki paling heboh niki mangkin. Ha, sedurung puniki kakawitin, titiang wacén dumun niki pang ten napi wastana percuma titiang ngebon penari dodok puniki nggih. Nggih. Inggihan tari Panyembrama puniki wantah napi wastan tarian sané nomor 6. Puniki kapertama penari puniki saking Jember. Nggih. Semeton drué aja niki saking Bali nanging merantau niki makarya doh niki ring Jember. Pesengan punika Ni Luh Ayu Ketut Citra Lestari Dewi. Nika sané nomor kalih puniki saking Korea niki, bedoh saja niki. Inggihan punika Ni Luh Kadek Boim Pradnya Swandari. Saking Korea nika niki, malih dohan niki Paris niki. Ni Ketut Paris Astuti. Oh, nanging boya ja asli tukang tipu niki tan. Nggih. Raris puniki saking Karangasem, Ni Dayu Komang Pasa Arwati. Oh, nah. Raris sané nomor 5 puniki saking Cina. Ni Luh Ayu Kiok Permadani. Raris penari sané nomor 6 saking Buléléng puniki. Ni Luh Ketut Aget Sari Dewi. Nggih. Oh, niki saking Banyuwangi niki malih. Sané nomor 7 saking Banyuwangi. Ni Luh Wayan Nadi Sarina. Raris sané pinih untat niki sané nomor 8. Ni Dayu Ketut Suadnyani Putri Sari. Nggih, wantah kadi asapunika penari puniki kutus diri. Nggih. Majeng ring penabuh lan penari galah susara titiang. Durus. Senyum yang manis, senyum yang manis. Awak niki penari niki sekalian. Niki delok-delok ada penari sané nomor 3, nak bekas penari barongsai niki. Kanggeang niki seledetan di lampu traffic light nih. Seledetan di lampu merah niki. Moga-moga betul mengocok perut niki penari niki nggih. Aduh, ndak sia-sia. Sampun napi wastan 1,5 tahun puniki ngrincikan. Nah, nggih. Suksma majeng ring penari panyembrama puniki. Nggih. Aplaus banget niki. Nggih. Wantah kadi asapunika diwau kasaksiang inggihan tari panyembrama, né mangkin lanturang titiang antuk acara sané nomor 7. Inggihane puniki tarian Barong Ayu Lendris. Nggih, majeng ring penari lan pragina barong durusang. Nggih, ngiring saksiang sareng-sareng inggihan tariane punika tari Barong Ayu Lendris nggih. Tarian Barong Ayu Lendris puniki wantah aturan utawi ngawewehin inggihan suraja karya yadnya drué saking I Gedé Teguh. Nggih, saking semeton drué puniki. Nggih, durus. Putih. Warna putih. Ya, ya. Ayo. Hah? Inggih wantah kadi asapunika diwau sampun katur inggihan tarian Barong Ayu Lindris punika aturan saking semeton drué inggih punika wantah I Gedé Teguh. Sedurung acara sané pinih untat, acara yang kita tunggu-tunggu, inggih punika Celekontong Mas. Né mangkin titiang ngawéntenang jagra paungu dumun majeng ring kelompok Cempaka. Majeng ring kelompok Cempaka istri-istri, bénjang inggihan parikrama mapéd punika wantah mamargi jam 4.30 semeton sampun mapupul irika ring jaba puseh utawi ring patung kuda. Jam 4.30 nggih. Asapunika taler sekaa gemlung utawi bleganjur mangda jam 4.30 mapupul sampun rika. Jam 5 sore punika sampun mamargi. Nggih, kadi asapunika jagra paungu saking jero bendésa adat drué. Titiang nganganin jero bendésa adat. Nggih, wantah kadi asapunika suksma. Né mangkin ngiring saksiang sareng-sareng. Inggihane punika sesolahan Celekontong Mas. Majeng ring penabuh lan petugas piano, asapunika taler inggihan pragina sami galah suksara titiang. Méh Ratu. Arah, dija ngrereh sebet. Yén muniki kawéntenané Ratu, tumbén titiang mangkin penonton 20.000 akéhné. Méh Ratu. Niki nyihnayang Ida dané titiangé subakti ring Ida sesuunan sané malinggih riki. Semalih semangat luar biasa Ida dané titiang. Yén sampun ngwéntenang karya, titiang aturang tepuk tangan nuwun ring Ida dané titiang sareng sami. Duh, Ratu, dija ngrereh. tari Sekar Sanat, wénten tari Panyembrama, wénten I Dayu, wénten I Iluh. Tiang sengsaya, penasaran tiang. Penyanyi Panyembrama nika jati-jati Dayu Iluh. Asané tiang pang ten misi sangsaya ben, pokoknya tiang mungsa gitu. Niki penari Panyembraman tiang niki. Jadi, wih. Ternyata seken bodiné bahenol. Ratu dija ngrereh. Walau aing teleposané cara kereta api ngerukut. Niki wau ja nyiriang kumisé nih. Niki rong lanang-lanang kayun masalah Panyembrama. Tiang nih kéwéhan tiang, yén tiang nak luh matimpuh kan nak luh. Yén Gus matimpuh kan agak kéwéh gedé. Adi gedé. Mén apa kén Panyembrama aing tatoné liuné. Nggih. Titiang malih ngaturang tepuk tangan ring Panyembrama druwé, pamekas niki ring anom-anom druwé lanang-lanang. Oh. Dija ngrereh cara driki. Aduh. Penabuh luar biasa. Penabuh ganteng-ganteng, bagus-bagus, tabuh kompak. Tukang céngcéng kan cara gerang materik potong. Tapi ganteng. Tapi ganteng. Tiang alih niki tuh. Bagus genying adané. Seken. Tapi malih tukang ugal. Wow, wow. Agen kacamata. Tiang inget kén masa lalu. Seken. Tunangan tiang kéto nganggo kacamata. Bilang lalin tiang nganggo kacamata selem. Sing tawang sako kaplug. Peteng nganggo kacamata selem. Makana palu. Tapi bagus masih kur tunangan tiang. Bagusan bedik raksasa. Tiang demen ngaturang ayah mriki. Kalau wénten masih nyesel bedik. Adi disampun tua tiang ayah mriki. Coba tiang kari bajang. Ketemu ngajak tukang ugal. Bisa majodoh tiang. Aduh. Aduh. Yakti. Yén tiang dadi bajang, ragané nu truna. Betawang tiang ragané tan ja mungkin kal ngerayu tiang. Bendoté pasti tiang kal ngerayu ragané. Ulih kéngkén jeben, bang bakat, ya. Nah, jani idep-idepang anggon penyak basang makriugan. Pang luungan pules jumah. Idep-idepang tiang kari bajang, ya. Ambilang tiang ngemang teori ngerayu. Agus. Aduh, di makenyem nih, Rat. Oh. Aduh, Bu, Bu. Di makenyem nih, dong. Oh, belulunan, belulun ati. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Cangkemné makenyem tukang ugalé, basangné bulet dan gitu. Apa aja petang dadong cablak. Nggih, ten kenapi? Aduh. Tapi ngawinang titiang liang. Penyanggra luar biasa. Napi malih pecalang ratu. Ramah, ganteng. Penampilan pertama, aduh, pun menarik tuh. Wau tuun tiang uling motor. Yé, Ratu, pergi nanti niki perahu. Yé. Ring dija kenal mapayas, Pak Pecalang, trika, trika, trika. Ngelemu jadi tiang tanya kalah. Nggih, nggih. Pawukan drika. Sira aja madué puri drika tiang ajak kemrika. Wau sareng kalih teka pergina duang nari baktaang wédang. Ratu, ibu-ibu tiang ratu molah-molah. Tiang aja nak luh menarik sajan ke di majalane makipekan jang kopine makinyuk, makinyukan jit di majalan. Yé, Ratu, pecablak. Ampun. Ampura tiang wau, Rau. Napi karyanan tiang? Wedang, ampunang. Malih jebos tiang ten nyidang magending. Menapi karyanang téh? Nggih, dados. Téh napi, téh manis? Ampunang. Ampunang tiang karyan téh manis. Soalnya tiang pun manis. Men téh napi? Téh tawar. Ten, yén téh tawar bes sepet. Men téh napi? THR. Napi? Nggih, Pak, riko. Ané di belakang, Pak, Pak, nika. Pak. Né di belakang, Pak, Pak. Padahal kan ampun misi kresek di samping né. Nah, ampun kalabot yang mulih. Pangada mangkin jurang ya. Ratu, kénten nyén penyanggrané becik nyén Ratu. Suksema titiang ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami mangkin wénten karya agung kadi mangkin. Niki titiang ayah mriki bénjangan sira ja madué karya. Niki tiang manda polih ja malih titiang aturang ayah mriki. Kayang niki tukang ugal tiang nganten. Orin mémék nggih Gus nggih. Ampunang pitis yang ana ukuran. Ngajak mémék gampang. Ya ngalih mémék ten perlu ten mayah. Seken nih. Dimulih Bang Pes. Ada. Ada ya buduh titiang kadriki. Niki sangkaning titiang diatur titiang wau, duh, liang bangga paling ngaturang ayah mriki. Padahal titiang uli jumah nak inget. Jadi kadriki ja buduh titiang nak niki ngaturang ayah pang buduh. Kénten-kénten tan payah apa jebos. Titiang pun sampun liang mana ngaturang ayah. Pamakas niki pun timpal tiang Luh Kembung tan nyatan semangat seribu-ibu driki ya. Ramanya luar biasa. Yén ajak ngayah yén ten geluran ten nyak pesu. Dija lakon bo, ya jeneng maksud mapayas tuh. Rai, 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 yoi. Cuek. Cuek. Yén yo kalau pesu kuluk tapi mekaluk kan. Yo jeneng Luh Kembung nih. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jaten mula sing kena apa nyingingetin, oh? Glur, glur, selate mo. Iya, Ratu. Né, suba Luh Kembung nyén kadén nyi. Duh, ketuang iba. Awak ngaturang ayah banyak maimun né. Trep tini do dané né do Ratu. Kebles ketuang iba né. Sing tawang itu, sing tawang itu. Cang uling tuni bok ida pesu masiang jadi tuduh. Bok ida pesu kebles ketuang iba uling tuni anti bal bengocé. Ah, nyeling tuni dituduh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 nyedi tu malu nak sang rai. Ratu jaju apa menyelangket di kolong ini tu. Melangai bawa bajang, Ratu penabuh ganteng-ganteng. Ni penonton, ni lanang-lanang kén. Kéngkén carané penampilan pertama pang cantik, pang menarik. Nate, dap dabang, dap dabang déwék kira. Oh, sangane. Napa kita suba lega nyiriang déwéké liang, liang ngaturang ayah lo. Lautang lo. Raresana. Nah, pang kéto suba lo makéné, meneng ayah apa buin landasan dini di gumi seni, pang suba dapdap té. Suud mapayas, mapusung panyurarit pang cantik lo. Hei! Hei! Awas! Lautang. Dana sama. Méh, méh, Déwa Ratu. Kéné terbakar cang dininya. Yé, yé. Tukang kéto apa adané, tukang andus. Kéngkén. Tukang andus nak tangap. Tangap, eh? Bodo wong céléng pesu kal obor céléng. Apa orang itu? Nyén orang nyi céléng. Jatene sing kena penyingingetin timpal nyine. Sing kena penyingingetin. Ketuange baune. Meniken. Jadi cang ide kengit letekan dini pemedeke terutama istri-istri. Wow, cantik-cantik. Mirip man nyingalih saih potongne luungne cara cang. Wah. Kengken tuh. Nyap basa. Bas kegeeran tadi. Geer, geer. Mani ngalih saih luungne potong cara cang. Dini di jaman ngalih saih. Iya, dini di gumin sanggulane sing maan ngalih saih. Jelas sing maan. Ane makada sing maan apa? Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, men dija nyi ngidang? Johang bedik. Dija to? Di swarga. Di swarga? Au. Iya, naliangi cara di swarga? Ada dedari. Dedari nyen? Dedari Ken. Ken? Ken Sulase. Oh, iya naliangi cara di swarga ada madan dedari Ken Sulase. Dedari Ken Sulase. Mani cang? Dedari. Dedari nyen? Dedari Ken. Ken? Ken Bangkiang. Ini orang dedari Panyembrama tuh cengceng jemak ngono sambat. Jag repot nyi ngurusin Bangkiang cang ini. Sekene. Sing cang lah Bangkiang, sing cang nyakitang Bangkiang. Ah, cocok, cocok. Nyi kasar pa manu ada timpal mereran ngamah. Nyi. Iya jelas nak ulian bingung. Hei, Mangaras. Kengken, ada masalah? Adi belek panggung. Bani cang grenyat-grenyit nan medem betehnya. Oh, protes yen. Panggung belek. Oh. Ini enak tuh. Be, Ratu, luung ne panggung suba permanen. Terus? Panggung suba tekek. Man? Jelema pas gede. Panggung nak protes. Bani ngrenyit nih. Kelanang bedik dan medem nih. Mak. Semangat. Eh, matiang. Dari sini kita, paro. Selamat. Ampura titiang Ratu Ida Dane sareng sami. Matur, matur. Sane sampun rauh nonton wengine mangkin titiang nunas sampunang tegang. Inggih, patut. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi juga. Cang sing promosi mapan tumben cang aturang ayah dini to. Oh. Tawangi. Inggih. Tunian di jalane. Ada salah satu pecalang. Wah, pecalang luar biasa. Seto pecang. Luar biasa. Luar biasa, Gegen. Ramah. Hah? Ganteng, senyum manis. Oh, tepuk nyi pecalang. Iya, Ratu Mar. Iya, Ratu. Om Swastiastu. Oh, jablak niki. Nggih. Gitu buat pecalang. Ah. Tunian sik cang kengken kaden nyibet nih. Nggih. Mara aneh batis cang tuun melaib pecalang. Apa bisa? Muka pintu tuun aneh Swastiastu. Eh! Mundur pecalang apa teko nih? Jelema apa penyu gitu. Yen sing inget-inget cang pecalang ngatur ngayah dini tunian bekesangsut bawang nih. Mbok aja wanen kan harus sabar. Kula cang ampura, Pak. Nang tiang pragina gitu cang. Nah, tuh, enak. Oh, pragina. Dija tongos mapayah driki-driki dangin. Oh. Macelep di gelongkorin. Enggak. Bengong cang nepukin umah dangin rai. Ratu di Dewa Ratu Luung nih. Iya, nak makejang sukses. Iya, neked cang ditu pecalangan nu ngoyong ditu matakon cang sik pecalange. Apa tuh, Pak? Ampura Pak Pecalang dija kamar kecil nih gitu cang. Curi gitu. Masaut pecalange. Ah? Udah kali kamar kecil nyanan keletan jelekotokan macelep. Bener pecalange tuh. Ben mulat basang cang tahan tiang sing gitu maksudnya Pak dija kamar mandi dini tujuin aja. Oh. Bengong, cang nepukin kamar mandi nak dangin ini. Adi bengong? Belum, eh. Saking sing tahan terpaksa ngenceh. Ya suud ngenceh, cedok sing misi. Jani kene carane. Binyap suud ngatur ngayah yen ada pica sesari ingetang jebos cang. Cang kal mapunia dangine satak tali. Awan apa? Pang ada beliang cedok. Eh, udah sombong. dadi jelema. Sombong engkén? Da nistang sanaké. Maksudnya? Bas nyekala Ratu, puriné luung, jeroné luung, pastika suba kamar mandi mewah. Men macelep mara. Ija ada nak lacur. Konyang nak sugih, konyang nak sukses. Men tunian macelep adi sing ada apa nak kéngkén? Wah, anu nawang unduk. Kéngkén, eh? Yang tunian macelep ke kamar mandi bi Ratu lengkap isi cedok, sabun, oh, bersih. Oh? Pesu yang uling kamar mandi, bangun lo. Baru tawang lo bangun, macelep pecalang ke kamar mandi. Kemudian? Cuma cedok. Kemudian gimana? Pak, ada cuma cedok, ah. Bahaya. Bahayanya dija? Ni mokoh tu kalau ngenceh. Maksudnya? Tapi masalahnya, tuh dampingan cedok telung bak ya lah. Kerasin gedé, kerasin. Sing ke sana. Sekon hidup yang berpasrah biar yang gedé yang sing masalah, yang penting yang minjem son ngigel man pipis. Eh, dua hari kan. Dong Déwa Ratu bersyukur cang kén masyarakat dini. Yes, yén sing mulian masyarakat dini sing neked cang dini ngatur ngayah. Bener. Buang tiban tengah bengong jumah. Ulian ada penyakit né madan corona. Oh, saja. Ulian corona tuh bengong duang tiban tengah jumah awak cangé merag-meragen gede. Jadi ibu-ibu setonen corona berat badan tiangé 100 kilo. Oh. Karena dugan sedereng corona nika tiang keliling ngatur ngayah, nunas sesari polih, nunas ajengan polih. Kaplak ada corona stres otaknya melibas sing ngidang pipis sing lah. Ngajeng kapah, yén sing pisaga magaé sing nganu ngajeng. Wis, Ratu. Jani aduh, lantasan gaé cara jani ngawangi. Tuh bulian tuh turun berat badan cang stres otak cang. Sebelum corona hidup mewah. Mewah. Daidah ngatur ngayah, sesari man, picu man. Bener. Berat badan 100. 100. Kaplak ada corona. Turun berat. Krisis. Stres. Perjani turun berat badan. Ulian 100 kuda dadi? Satak, aduh. Sing ulian to kayang kebajangan jangan pilah. Kéwala cang tunian setonen ke ngatur ngayah suba nunas ica cang di pura. Pang icén selamat. Sing. Menapa tunas selamat? Madak pang ledang sesuunan dini, pang jani dini cang icén nunas jodoh. Eh, cari gini. Kéwala yén potongan cara titiang sing memilih ngalih. Yén memilih ngalih aman man. Cocok. Jadi mumpung dini di Sanggulan ngatur ngayah jeg dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh? Ajan mulai pokok nih kan kangguang. Barang kéné oyongang bangkuluk sing nyalek-lek kata. Mangkin riki titiang matur pamekas sané lanang-lanang sapasira ja kayun. Nah. Durus sambil ait. Nah, tuh. Iya dong. Eh, yén to Desi Dori, sorry yang sing lepel saya beli. Eh, sombong nih. Mondok ganteng nih yang gendot. Di gantengnya cang nolak mentah-mentah. Adi bisa? Yén cang nepukin nak muani-muani kita paling sing cang ngenten meraka mangis pengondangan capung bangkok. Apa artinya dong? Saja barangnya kencang cara ringis sakéwala tonen goyang suba leklok. Yén idola cangé tawangi. Dejen. Nih tukang ugal. Merah tuh. Berarti ledang sesuunan mapica jodoh suksma Ratu Betara. Cocok. Juari. Apa cang awinan? Cocok ganteng nih nak. Di samping ganteng potongannya patuh cara cang. Hah? Yén beli tukang ugal tuh juang cang seimbang mainnya. Seimbang. Seimbang nih jauh. Eh, nyén malu beli takonang, nyén adané. Masaut jelema matakon nih. Nyén adané. Aris. Wih, Ratu. Pas. Yén beli ini juang cang pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat mesra nih. Jelas. Oh. Yén beli to diduran cangé cang sing kéngkén. Oh. Yén cang diduran beli to beliné sing masalah. Oh, siapa? Kéwala lacur. Lacur. Disubané inget-inget cang yén saja cang kanti nganten ngajak beli tukang ugal to sengkala. Sing lengkian. Bisa sing lapana. Wah, ada bisa. To kéngkénang gedé curu gedé yén atep pasang kan mapalu. Bocor mai nganten ke gumin sanggulné perawan kanti mati. Sorry beli yang bung ngajak beli. Eh, kurang ragané sing. Nih, adi ada memedi ngoyong ini. Apa nih? Ini ada, ada, Gus. Nak muani apa nak lo bencong? Ah, nyén adané? Kadéknya. Ah, kadék. Kadéknya. Kadék nomor 2. Oh. Nih bisa ajak ngorta jelema apa sih? Atur, atur, ai. Halo. Tukang kendangan tengkejut, cang nepoké tengkejut, cang nepoké tengkejut, cang Caru, eh. Caru. Pang berag kadén cang sing tukang kendang to. Nyén kadén lo? Kadén cang batu jodoh. Né bareng jelema perawan. Eh, Gus, kéngkén riwayat hidup adi pun kulité. Eh, matané usah. Kena ngoyong di peteng, coba di galangé. Oh, putih, bagus, ganteng. Matan nyiné né usah. Aja dia. Pasti beli ngangonin body to. Nawang, nggih. Yén biasané cara cang, cara nyi kan Citra White, nang. Oh, ragané? Citra Black, nang. Tapi jujur, hitam-hitam manis, cang ngangkalang waduh, ulian cang tertarik kena. Eh, dayang, Bo. Ulian luh dot, Bo. Pandangan matané pertama begitu menggoda, Rai. Nah, terus sing dayang. Ngajak beli yang bong benar. Sorry, sorry, sing level masih. Ai. Né kan bekangwang. Misi kangwang. Ada cara jaji uang né. Haji menarik, Gen. Apa ngawinan cang butuh dia stun selem kulitné. Hitam manis, bagus. Di samping hitam manis, di samping bagus, né ngenah di pian cang tawang. Masa kan ngipi? Pang berag limang dina cang ngipi. Ngipi ang nak muani nak selem-selem duak megamel dong dini nyodoh. Angkut apa kadén céléng di balé? Ngawak-ngawak kéné, né, bené, bala laki munafik kadané. Munafik. Pura-pura dari Cina beli country 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Udah kéné. Bayun tiang ibu maplisan. Pasti berpikir tukang kendang. Apa pikiran? Di saat banjang gendingang bengong ragané. Hah? Pasti berpikir. Apa pikiran? Adi dueg céléng ini magending nah. Tahu kan orang. Di pisannya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus semangat aja menambung mengalih bulan. Bayuné macepa lima, titiangé kebak titiang ulung manyungkling. Beli. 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 Beli Nyoman Jayaprana. Adi misi Jayaprana? Yén di kéné-kéné né cang makeneh dadi layon sari, Rai. Pira tuh? Nénén malu, Rai. Ngudiang, ngudiang, ngudiang. Sibuk cang rayu tukang kendang. Hah? Jani nyén cang ngedet, Rai. Eh, jati. Jati, Bu. Ya dadi nak gedé, negak gampang bangun sing ngidang. Apa sing ngidang bangun? Bisa negak, Pra? Tulungin jebos tiang. Mriki jebos beli, mriki jebos beli. Eh, mai, mai beli, beli Nyoman Jayaprana. Eh, sing serius, ketetnya jebos. Nggih, nggih, ketetnya jebos. Eh, seken sing dora gedé, nah. Gedé sing tadi. Eh, eh, jauh aja ketetnya. Dek, eh, Bang. Yang mesra, beli mesra. Ah, ajem. Manyane pesu. Merah. Doros, beli doros, kadang beli bawang ada kampung nih. Sané mangkin sapuniki Ratu Ida Dané sareng sami majeng ka muka. Ah, kemudian, kemudian, kemudian. Duaning beli niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Kok foto aja beli nih? Oh. Kenapa? Pre-wedding. Ya, sur pre-wedding jang di tegalan nah. Anggon apa? Anggon ngulah balang sangit. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Aduh. Siap, siap. Aduh. Kéngkén. Sengkala. Sengkala nyén. Aduh, bling beng matanem. Apa? Iya. Kebeng-kebeng selat kaman. Pasti masakan nafsu yang ajak cangé. Apa ini usah? Jaja sato, jaja uli, yang butuh tekén beli. Jaja sato, jaja Bali. Tiang sing ada. Ternyata brengsek masih nih. Eh, mai, mai. Eh, mai. Mai, mai, mai. Bisa balik. Eh, da cingakna uli alih-alih banggiang, yang penting goyangannya lemuh. Jadi kéné carané beli, bang sing yang ngenah foto apa didi, barengan goyang. Iya, nyak bareng goyang pinjam amplop bagi dua. Eh, Bang Bedruna ada uluk-uluk, ah? Eh, cang sedang nguluk-nguluk, cang nak kejujuran, cang ada, cang, eh. Eh, bagi pangasa. Ngéngkén carané. Carané membagi? Oh. Beli amplopné yang pes nih. Iya nih. Udah tumben tiang buka kéné. Seputar kéné nak wani. Nih seger apa gelem-gelem nih? Amun tuh penyangket goyangannya melain masih. Jejeh nak. Udah tumben tiang buka kéné, rasa puter kéné nak wani, kadi rasa jaga cinta mati. Sembilan kita menguat beliné, kita tambah silakan beliné. Es, tuh. Es, tuh. Rai. Éngkén, éngkén. Kemu jebos ke pura. Kemudian, kemudian. Nunas penglukatan. Bodoh, bodoh dua. Cang benehné dua kira galak kon cang takut. Adi takut. Lek cekeng cang mukané, pakaiané, takut cang. Kéngkén dia cara memedi jebos. Jadi kéné carané, rayuan sing idang gendingan semebat bangsa pocol di déwék main ngatur ayah. Maksudnya? Jani ngatur ayah tari pergaulan. Pas. Titiang nunas sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Jero Kondong Mas spesial. Seken nih? Menghinap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Gamelan tari joget. Matiang, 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 matiang. Eh, brengsek, brengsek, pecalangané. Brengsek kéngkén. Orang ngibing joget tadi cara ngejok céléng di mana kéné. Kan kéto ngibing nah. Tersé jadi cang ida kini orang pecalang né anggap joget jegég kéto nah. Joget di mana mana nengok. Kapan gedé? Adi ya? Adi kapan? Pasti nak sugih pecalang. Cewek matre adané to nama? Sing matre, sugih, sugih ngelah showroom. Showroom? Motor. Motor apa? Matic. Hah? Tanpa gigi. Né becang dunian ditu nyanggra di jalané. Melaib kadén cang nak bagus mara ngejengit jeg longgong. Ilmu protes kan. Anu orang apa jalan nganggap joget jegég langsing. Eh, Pak. Protes kan joget. Tiang pun nawang sih, Pak, sangat keberatan nyingak jeneng joget. Maksudnya? Jadi pengelung bayu ngibing pernah joget cingak. Man? Tampu cingak. Ada gitu. Ambilang pasti joget di ulung uling aping. Hah? Mapel-pelan. Anggap na jegég joget na bana. Terus, Pak. Aman, aman. Matiang, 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 matiang. Ah, suud, suud ngibing nah, suud. Lagi mutah, cang. Adi ya? Bonkahné karbit. Eh, jelema aduh kan orang. Sing perawatan kan ya, Pak? Perawatan. Terus cang sesak napas cang nih. Kalau pengibing lelongan manusia nah. Gambaran, gambaran. Nih, nih, nih. ada seger banyak ke dini, Rai. Budal ke gedong suang-suang. Sampun yang udah beda. Apa? Pasti nak kerauhan. Di tengah. Mara jemak cang bajune. Mara tu ngelenteng. Dadi nang baju kén awakné. Lo kenal aja tuh? Nyén dong. Iya. Nyén awakné. Yang kenal? Nyén. Adané? Tulalit. Tulalit kan? Tulang dan kulit. Mati Rai Padinga. Nah, tuh ada pamekas dong. Adané landasangi déwék icéna galah ngaturang ayah. Ngibur I Ratu Ida Dané sareng sami ritatkala ada karya agung cara jani men kéngkén, kéngkén lah. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawahnya niang bayuné déwék. Mapan ngetun lantasang pidabdab I Ratu Ida Dané sareng sami trepti, trepti saja lo. Di samping to, dané makada liang bayuné déwék. Mapané déwék dadi anak bajang. Nah, to té pamekas. Mai lantasan ngatur ngayah dong Déwa Ratu akéh lanang-lanang pasti kada né truna. Pasti akéh né lanang-lanang né truna-truna. Nyén nawang. Dini lantas kecunduk ngajak jodoh amat luung. Iya, Ratu. Ngaturan ngayah man. Jodoh man. Dija alis sebet kadi rasa meli sebet sing man. Madak ya pang saja misi cara raos lo helo. Durung, pupuk. Aduh. Babaosa sapasira menawi prapti. Iya, lamun té kadi rasa gejeran karyané di pura désa lo. Pasti ka suba akéh para panjakné malinggih ja mara lantasang prasida rauh ngaturang bakti lo. Jalan rai jua pedasang. Oh, makin. Ale, ale. Oh, seken, Gus. Wow. Nah, nah, bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Kan? Santai, bro. Oke, aman, aman. Gua maju. Hah? Wah. Wah. Tinggal lo, segar. Sing ada tongos mangkal jamane. Ngep tato. Tapi luar biasa, gumi Sanggulan nyidang mayadnya. Wah, kayang bypass mapayas. Uling tanggun jembatan ba misi upacara ngenteg linggih paling ngalih pura di bypass sing tepuk-tepuk. Ternyata diki Pura Gumi Sanggulan Gumi Sugih, Museum Subak ngelah. Nyén kadén. Wah, pokokné jeg tok jalan mulus. Ini bu luar biasa rumah sakit lorné. Nyén kadén ngelah masih tuh. Dealer ngelah, bank ngelah gitu. Pokokné makejang ngelah hari niki. Prémbon, busan misi Ayu Lendris, misi Panyembrama, jegég bagus Tabanan tahun 2024. Oh, konyo payas ané ngelah jéngot makuris, ané ngelah kumis ilang. Anggon peteng jani kéto semangat nyanggra yadnya Ida Dané semeton titiang sareng sami ring Sanggulan. Dija ngalih sai bin. Liwat, wih, aja lakon, main lakon papakan. Aja, aduh, cuk, meliner di pura. Liwat sisin telabah. Ané nyapatin katak jak dongkang. Kot, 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 kot. Nih, bu penyanggrané hébat, makala suksma ring semeton titiang sareng sami. Niki ring sekaa gong, apa dan sekaa, Gus? Oh, gitu, pacul. Bener kok, ban bu pacul-pacul. Areh, wayah gonggong pacul ngamelang lengkap barong lendris, gamelan panyembrama, bungan sanad, suksma niki. Nggih. Nah, niki kita ke PKB ya. Tahun depan ke PKB ya. Duduk botol Aqua. Nah, pokoknya ke PKB kayak yang nanya ngujang aja mau balik, pokoknya kanggo. Nih, nyen aja ukut. Ada raga aja kenal bayuné tuh, ada nak ngalih bondres nih uling 6 bulan nih, Bu. Ya Gus mulai uling 6 bulan. Ini bidan acara joh nu, ya ada bulan Maret, mah kayak tuh sing manjang nyen gitu. Masalahnya sing tegus, nu cang hidup kayak tuh tuh. Ya aku berpikir loh, yang pura buung ngenteg linggih mundur mungkin jelemané uling mati bin hidup sadunuk. Angker bener aja Pak, bidan nak bertanya kejadian gitu. Yang lain mesti sangi panake bidan. Pang maan ja pergina jogéd né gitu. Alih uling melekat panaké alih. Pas di rumah sakit telepon, "Pak, alih ke jogéd pang maan pergina né." "Wéh, nggih, bidan ke bin 4 bulan, wéh, joh anu." Jani mau mesen, nah pesan jani gitu ya, bin 4 bulan né jeg mati pergina. Nyén nggon ngigel. Ada masih nak makarya buung liu kejadian. Bin 6 bulan nelpon, bin 3 bulan nelpon, Pak, sekenanya nak ngaben masal. Nggih, bin 3 bulan nelpon, bin 2 bulan nelpon, bin 6 bulan nelpon, bin 7 dina nelpon, bin teluné batal. Adi buung ngaben masal, napi mangkun tiangé payu mati gitu. Bakal raga hidupé masih kena ban dah ané pasti sing karuan, ané sing pasti masih sing karuan, ané pasti besik mati ya. Makanya di jani zaman jani mayadnya nyidang cara kéné 35 tahun sekali manut Déwa Tatu harus nyidang ngadegang ané madan pangenteg linggih kanan dalam proses 35 tahun sekali ditu cas purané mulai hilang. Cara baterai handphone bin cas, biar tekek purané, biar siteng, biar kéngkén tetep harus cas. Lu ngasuh lima tiban, yén nyidang selaé tiban. Noah, Noah. Ya apa utang ibu kayak ngomong ibu uyut dulu nih. Nah, apa masalah ibu nih, Gung? Saya juga gini, gini, ibu nih. Nah, cenik-cenik itu hebat nih, makanya ya demen ya. Nah, cenik-cenik nak mula kéto ya ngorta-ngorta. Mula dunia anak-anak, dia jangan dipaksa dunia anak-anak menjadi dunia dewasa. Yuk kadang-kadang méméné maksa panak. Udang ini pang ganteng, saput ini pang keren, pang jekelé aja panak tepuk. Ajak ke pura, paksa ke pura. Ayo ke pura yuk. Ngapain ke pura? Gitu panak. Sembahyang. Siapa diajak sembahyang? Itu Betara. Mama pernah lihat Betara? Gitu. Saya gue bisa bersaut. Panak jangé tuni guruné komplain. Panak jangé bokné liwat muni. Cukur rambutnya gitu ajak guruné puan. Kenapa, Bu? Cukur rambutnya jelek itu, kalau rambut panjang preman itu, berarti bapak saya mangku preman juga gitu. Ini guruné, Pak, ajin ja panaké, Pak, ajak tiang lawannya gitu guruné. Panak jangé mula gelem. Panak jangé mula lengeh tuh. Pidan ugan cenik, panak jangé pacak beler-beler bangké tuh. Coba nak sampi besi itu. Pidan ugan lekad, pidan sing ngidang nyonyonin méméné susu sampi gak belian. Kanti umur 6 tiban. Ngamah susu sampi. Bekelé cara sampi jadi. Busangin begitu di purnama deh, purnama semayang deh. Untuk kan munyi ini, orang sampi tuh. Apa yang dimakan maka begitu dari ini makan makanan kaleng, minum minuman kaleng, bekelé pasti kaleng-kaleng. Makanya niki pidan seken nak tua orang banget nasi mapakpak. Pang kena pas, pas tuh simbol ngebohang seken tuh. Makanya yén ada kurenané galak di umah. Jadi pula seken ngarang bungané kecuhin. Pang boh seken. Kurenan cang buat yang coba cang. Wah, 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 ngerok. Cek langsung. Di mana semangatnya gitu. Apa macam ke bibirnya temuyukan gitu. Nah, kan dong, bakal raga nih pang proses iraga menggenerasikan nih pang seken cara mangkin yadnya, yén jani iraga nyidang yadnya, generasi onyo nyidang ajak panak-panak nepukin, biar ia sing ngerti, tetapi dia pernah melihat proses ini, maka dia akan terulang memorinya 30 tahun kemudian. Dia bakal pelaksanaan. Begitu. Pasti lo. Oh, no. Hah? Asana. Nah, oh. Ngerti, Kong. Ya, gua mana yang batis kene asana. Ya, dia bakal menisadat kayak nih. Nih, ngelah nyama pang ada jama kangan nih, jeragan tompel. Bek, ada, Pak. Yang kamu Gus bawa paling gede di malu ngoyong sing petene ruang dulu, Gong. Dija man gedé ngandang gitu. Hebat luar biasa. Hebat. Né mara gumi hebat Sanggulan memang luar biasa. Sangu. Pura tinggal ci, dija ci ngalih pura megah kéné yén sing mula ulian persatuan masyarakat dan pemimpin yang luar biasa di Désa Sanggulan. Sing ngidang né pura luih kéné. Pura désa mantep, coy, batu selem kebungkul. Sing kebungkul misi, misi apa curang masih. Ini batu kebungkul pasang engkén nebé-nebé tuh. Bener maksudné, konyang batu selem. Nyo batu selem kecuali pintu besi manggo. Cicak mana? Kayak pintu batu selem loh. Maksudnya gitu, hebatnya apa lo? Persatuan. Ini pura ini berdiri dengan megah karena persatuan masyarakat Sanggulan yang luar biasa. Sada unduk. Tadi saya unduk. Tukang jual. Iya, iya tukangnya udah cuma yang sing masyarakat mah ya. Masyarakat sih mah ya. Iya. Prajuru ya. Prajuru itu bagian dari masyarakat, bojog. Sing ada bojog dini. Pas daton mana liu bojog. Cing. Ini nak ngelah DPR ngelah. DPR ngelah. Begitu mantan ketua KPU. Oh, mantan ketua KPU ini. Ané mélem, bapak ané mélem. Sing mélem padahal lengar dari bojog. Udah dadi mangku ba nyurut tuh nih. Rai Wisnu. Mani dadi mangku sih nyak kerauhan tuh. Adi kira? Asal mencegah betaro mesrot tuh. Bungut tidak ada dadi nang tuang kadén ci. DPR ini. DPR ini. Pak Ian Gading. Betul. Marot kok awakné gedé, munyiné serak. Gadang gitu terus. Bener, nah, gading kan gadang. Aduh, nu gading gadang. Iya, gading gadang. Kalau bawa aja gadung. Gadung di marga. Makanya kita hebat, gumi luar biasa. Taat, Betara paling taat ini. Adi paling taat? Lah kantor pajak. Oh. Betara paling sugih ini. Adi sugih. Lah Bank Mandiri, Betara ini sing kan nagih-nagih Mandiri. Makanya dini hebat dija ci ngalih bén pura puseh ditu tongosé. Dini pura désa, pura dalem lewat jembatan. Bukan namanya pura dalem paman ngayah, pura désa suba, pura puseh benar. Ulah-ulah nih, ulah-ulah, ayo bersatu cari Teluk Mas. Biar saya bisa kayak nih, makasih panak saya. Kayaknya busan, Pak Rai nelpon saya. Ingat. Pak Rai Wisnu. Ini cara butuh ini nih. Sing nak butuh sih, sing lah keluarga. Aduh, yang udah-udah ibu deh, Gong. Aduh, tato ibu nget payas luar ibu. Kini mudah, dia mudah preman nengo gini. Kini nyenyengan. Tato nget gitu, takon itu. Apa gitu? Engkang. Mereka orang kita kau Telepon tanggal 29 Desember, Rena mai ke Sanggulan, yo megaé. Oh, ben mai? Pak Rai megaé. Sekat nih. Ajak lima. Ajak lima, misalnya. Penabuh nih. Penabuh nih. Panggung nih masih manggung. Oh, panggung nih. Oh. Nah, kemudian. Kucit kepus bungset. Yo, kene kayak, ada kayak si mudah sih, kan tanggal 29 mai, Rena. Bener, kemudian si kucit kepus bungset orang ci. Kayak mbok nih mentik. Sing mungkin. Tuh, apa? Dia ci menghina orang nih belengar apa buin apa dari mangku, dia hina anak lengar. Lebih hebat beliau daripada ci. Lebih hebat. Ye, ragané bedeng labok, ci bedeng lengar. Omong masih menghargai orang lengar. Oh, lengar itu adalah bagian dari keasan mbok itu. Maka ragané sopan. Ayo sopan. Ragané berpikir paling sopan. Maksudnya kan? Halus aja. Sing halus, buglik. Mulia sih. Tuan, padahal ini luar biasa tinggal. Dicu ci ngalih bén masyarakat kéné. Paceng ngatur-atur ké coba Déwa Ratu ngap melah-melah. Tapi ané cang berpikir nih, Bo. Engkén. Kelatkat pelangkiran di panggung menggantung betas kresek nih. Tas kresek itu menggantung ban tali rapia karena Ida Betara bunuh diri. Iya, di Tabanan lamun gitu, ngaé banten kalangan, banten pepat tuh gitu, mau kelatkat, mau tegul, makanya kadang-kadang nyelengsot Betara nih. Belum gitu. Nah, ada budaya kan apa. Tapi hebat dekorasi. Iya, dekorasi, coy, di Tabanan nih paling luar biasa. Dekorasi panggung hebat, coy. Ini mara salut nih. Ini membuktikan bahwa ini tuh cinta terhadap seni budaya. Jelas. Pacengnya dengan lagi, paceng konyang, paceng melah-melah. Sing cuma ci, lihat bu pura cenik, paceng ci konyang dadi pahlawan. Apa? Raden Fatah. Sing pahlawan. Ini. Paceng cangé berangkat. Tadi berangkat? Lunga. Lung gitu, Dai. Lunga, bungut, ci. Mangkel kéto nang ajang kéné pura tadi ngaji penyor di ora tungap. Gedén penyor ngap, domet pénjor gedé kéné, sing cara puran ci, pura uling becenik, pénjor biu kukungan anggon ci. Mun yén pura cenik, pénjor gedé, nyén bah pénjor, itu pénjor puran cangé. Sing. Ini sih. Au. Si kejuaraan kayaknya. Hah? Oh, kejuaraan 17 Agustus panjat pinang. Awak ci do, anu nak mapedanan do. Cuma sing nawang apa ciné? Ujang do. Mapedanan. Makanya benar mun pedanan tau nak meneng itu ngalih anu madan anu ada emas gantung ada, oh, hadiah-hadiah genep pada itu. Cuma cowok 14 gantung emas. Masa? Masker. Ada cek disuki, anggal di ngaji dekorasi, coy, hebat. Salut yang tepuk tangan niki untuk dekorasi. Luar biasa. Tepuk tangan juga untuk penabuh. Né mara yang demen. Yén pun nak taban nyak melajah kesenian, apa buin nyak melajah di tongos pedidi né luar biasa. Salut titiang. Jelas. Né di ngaji. Ah, penari muani-muani onyang. Ay, né buka jeneng né blono dong onyang né. Ngigel nyak demi apa? Demi ngayah ring sesuunan tinggal penabuh. Né duduk, Gus, kelas kuda, Gus? Eh, kelas kuda, Gus? Gitu. Eh, SMA itu masuk. Sing tamat SD itu, tamat SR. Sekolah rakyat. Semester kuda. Pasti ragané mau gaé di PLN nih. Adi tawang. Tuh kabel ke lima nih sih. Kabel watt nih ngena. Kediang. Ci, tapi panglingsir maka luar biasa tuh alit-alit onyang nih coy. Maka ling ini onyang yo. Oh, pada mau ling ini yo. Oh. Awak gedé diugal ngoyong pasang matampih gitu. Cong rago. Sing matampih. Ngoyong rago. Sing matampih ada tuh. Mungkin. Mabin. Tapi apin gedé bas. Yén kepapak jén. Kat dini boman lalap bungut ngap nenu. Tumben zaman ngigel ben bé lalap misi bé lélé. Luwung ben. Apa luwung ci tulang lélé nyekat di gigi cah. Timbang jumah ci man lalapan tempe tahu carum duang kresek. Memangnya timpalé apa bang ci carum kambing kan ci cang berdoa makan. Wah, mama tuh sanjuri nama suah. Jumah ci ini joko dukut. Timun, kacang, carum duang kresek. Ini mantan. Meh. Nanti kambing. Lemo sing nawang apa nih? Tinggal kéné penontonnya di ngaji. Penontonnya berkelas. Kelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Bedén lagi. Kelas VIP. Mukursian. Eksekutif. Mejejer. Kelas lah. Selat emo. Di balik kuku lu murah kok. Macem-macem sih. Kadang cecil biasa nih. Ini khusus ibu, ini khusus nongos kéné ini bonsai. Bu ngudiang nyelekak dini. Nah, uli jam 7 apa kursi ke dia nih? Itu nyelekak. Aja mamangku. Uli jam kuda kursi mabur. Kéné nak maciri yadnya gedé konyang masaat sirah. Jumah cang apin yadnya cenik masaat sirah nih. Tadi kita di Buruh. Pusing yadnya gedé. Tapi kan hebat luar biasa suksma titiang ring Ratu Irané sareng sami menawi wénten Gusti Surya Angga Griya Angga Puri sané wénten riki sugra nggih ampura yén baos tiangé basa-basa dia nak kagén makauh. Titiang yang penting hari ini tiang demen ngayah mai seken nih. Jelas demen. Tadi kita mau bayar. Sangge gitu aja sih punya pengen. Ih, cang ngayah mai. Oh, cici bayar? Seken, dah cici DP punya. Bang ide sih jangan bang DP pindah. Bungut, Bung, sok paling suci ya. Yang penting jangan aturan ke semene kan, pokoknya sisanya aturan sang. Udah wong dong. Iya, kira aku kengken lo. Mungkin ada calon pekasih ini. Dalam musim subai saya ada ngurusan tuh. Nah, kalau hebat sih harus demen nah hidup di Tabanan. Tabanan. Iya, bangar jadi Tabanan ciri lah museum oleh madan Museum Subak. Mencirikan bahwa Tabanan adalah daerah lumbung, daerah padi, daerah yang begitu luas dan daerah yang menghidupi masyarakat Bali karena petani lahir di Tabanan dan untuk menghidupi seluruh dunia. Makanya konsep pemimpin yang di Tabanan, Tabanan AUM. AUM dah apa? Aman, unggul, madani, kengken cara pang sejahtera. Jadi janji patung Bung Karno akan dipindah, subuh dipindah. Jadi Bung pindah. Dibangun Wisnu Murti lagi. Jadi Bung dadi patung kotak. Cén. Sing rugi cang walék-walék ling pidan. Jani pepinah. Iya, kan? Ini mesuang kucit nih. Adi pesu. Ini ci udah pesu. Hah? Ini ci udah pesu. Sing nawang. Sing nawang dong udah ci pesu. Apa sing nawang dari cang pesu yang kéné? Ini ci udah. Adi bisa pesu ci. Coba. Nyén mesuang cang. Ini mesuang ci pesu di dia, ini mesuang bojog. Apa adi bisa di tengah cang? Bisa sing nawang. Cang di sisi kan bisa di tengah dia. Bisa sing nawang. Ini mesuang. Engkén. Nyén ci mesuang nyén. Coba nyén mesuang cang. Jadi bareng ci kijau menjadi pesu dini jadi. Kalau mau mencelak ke tengah mereka ini biet biet pesu. Suap tengah kijau. Kamu ke pura mana seret, lah tukang cekian ini. Mai, biar dini gitu. Nyén ci udah mai. Lah nyén udah cang mai ya. Ada kété nawang. Mai coba takon, iya pesu timpal takon di nyén nawang. Eh, yén cang takon ci sing nawang iban ci nak takon. Enggak. Iban ci takon. Enggak takon ibu. Maksud ci? Nih, nih, nih. Enggak itu belengkap. Maksud ci apa? Apa lah nih? Lama dari lima nih. Eh, tinggal ci leng jam kuda nak andiang raga. Oh, cang. Pang idang raga tampil dini. Betul. Suba tampil di ci awak ci banci pesu ngebles. Enggak. Pesu ngebles. Ada nak pesu mekelat di cara ciang. Pesu ngebles. Ih. Au. Lengat, ya, ada nak pesu. Tadi kan belajar mana? Eh, tato titi ni tadi pergi no belajar bawa nawang nang etika. Apa? Etika. Di rumah nih. Mana nih? Ma etika ya. Etika, sobat sandung. Sobat janda PKK lalapan lele besi. Tiba-tiba tahu aja tempe, sama aja belum sopan betul. Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun sebuah ya, tidak jero mangku. Cing, cuy. Luk, ci. Ya, ci. Celuluk, ci. Cang sing ngadeg ibu, ci, udah, ci, besul. Udah, ibu, ci, cang. Enggak. Cang wani, ye. Bapak. Maksud sing ngadeg ngibu, ngibu. Nah, cang wani, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Cang luk, ci, cang, cang wani. Cing, cuy. Luk, ci. Iya, ci. Celuluk, ci. Bong, sing ngerti. Ci, sing ngerti. Ci, sing ngerti. Lajen, masih mau nih cekek-cekek ibu nak ke rumah balik, ci. Dia jangan semprot, dia nyemprot deh, ya. Eh, aduh, berita. Timpal cang di Beraban Tanah Lot WA. Aduh, bang ngomong dengan anak enak. Nengken, Ben. Iya, pasti di Tanah Lot pakai. Sekan aja kena cang kan. Jumah cang ada demen ngaé berita kéné, ada ben puané. Bakal langsung. Jumah cang ada kéné nengkik-nengkik, ben puané magenep liang ajak keluargané. Oh, sugih? Sugih. Banyak, cang. Apa, Bang? Wadah, lembu. Jumah cang ada kéné masih. Kéné apa kéné? Apa gitu? Biasa kan ya? Nah, enggak dia. Masih ada masalah, santai aja. Si ada kena si ngoto apa sih? Kena ketimpal. Si belajar manci. Ya. Tadi ngaji ada gambaran nih. Gambar, cang. Igal lah boleh. Ya. Igal, cing, cing. Igal, igal, igal. Apa amat si kumpul? Igal, terus cang. Cing, mesti ngerti dong. Di sini ngerti mana cara mengoda deh. Udah, cing, besok. Cing, ngerti. Ini maksudnya. Ya, ngerti dong dulu. Nek cang, udah dulu. Cing, dia cing, aduh. Cing, udah, cing, boy. Udah, ya, ya. Eh, cing, masuk, ya. Cing, dong. Siap. Cing, dia cing dulu. Dia cing dulu. Hah? Dia cing, apa cang ini, ya? Cing, cing sate kan dadang. Pak ngambek kompor gas ke ji somong. Cang ada kening ji nambah transfer, ya. Benar, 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 masih ngerti, kompor gas orang jadi empat lima masih ngerti. Transfer ji masih tengil masih. Kamu nanti tak kesantet, kamu udah resah kamu. Macam-macam kamu ini. Tak kesantet. Ya, aja. Santet, mundur nanti jadi ka. Ya, kan, karena belum sebut ka. Kabo. Kadang saya, kadang konan yang gitu maksudnya. Engken. Cik, cik, wih. Lo, Ci. Ya, Ci. Lo, Ci. Bung Deng ini, Bung Deng, Bung Deng. Kamu juga mau ya kan? Ya, apa masalah sih? Adi, Ini kelawan, ini beli kamu jago main, eh. Kan ke bahasanya. Lemu besu sing nawang unduk tu. Engken, oh. Kan dia di sisi bungut ngerepot. Belajar macam dan ilmu boleh sebab di mana. Cak modal ya udah, Ci, udah. Cak modal ya, Ci, udah. Bungut cara luar dah. Ada, Ci, bungut cara muani dah. Ini maksud Ci? Ci, ini maksud Ci? Ini bungut cara banci cara muani ini. Ini bungut cara banci cara luar. Bungut bagus, eh? Ini apa bagus? Apa? Sing bagus ada, ada dah. Ini. Bungut banyak ada, ada dah. Ini banyak lagi. Mana kau berapa? Eh, ya nak bagus, besar gingsol, cak lewat bagus, pintu gingsol. Sing gingsol ada, ada dah. Apa? Samrak ada, ada dah. Lemah, Ci. Eh? Maksud dia, mau Nah, coba. Mau ini latihan, bulan-bulan latihan. Ci besuk bungut ngerepot. pesu di beli. Menang. Iya, meliang ci pesu. Ci murah pesu mai lah, kon aku sering kéné. Oh, di peliang di balik pesu. Daya banyak pesu di peliang di balik. Cai di balik mau pesunya peliang. Ya, nih. Sané mulai di bagian apa itu? Malam apa pesu di bagian, Bre? Coba. Oh, ya, sebenarnya. Mudah-mudahan, sebenarnya. Lah, apa amah ci mulai sih lagi? Bang, ya sih. Oh, coba, coba. Mau udah sama, mana ada bang, lalapan. Mana ada, Alah, lélé, sing, siapa sih, ya? Lélé, lélé, ya tahu. Sana lélé, sing. Sing, lélé, sing, bébék, sing. Tahu, sing, sing, sing. Ci sing, ci sing mana? Apa ci tinggal banci? Ada mana rumah? Apa ci? Apa orang ci banci? Hah? Tadi ini lalaman, kada ci rumah, yo, ba, betaluh, kan? Apa betaluh, ba, ci? Apa? Cukup roro pun mati tu, ci. Melah ati, melah ati. Wong yo maci sing mana apa? Au. Goléngan man lalapan nak ngupas sing ada calon arang kan buung yo maci. Aja dia. Ini nak doleh Tabanan terus dikuat di Tabanan, itu di Tabanan. Hah? Tabanan. Yi, buung yo mah ya biar calon arang, calon arang ja buung, cang lah mangku nak orang cang ngabo bajro. Dini ké mangku ngudiang si sako tuh. Mana ke lung niko? Dia niko kisi yo mangku eh. Apa masalah mangku cang hari kayak mangku? Tuli tuli kisi. Memang ke batu. Eh, Guru Drona. Apa yang kau lakukan? Macam-macam tuh mangku lingsir. Oh, mangku lingsir. Di Tabanan aku mit denget jumah jangan Purnama ketemu tilem. Wih, sing ada unduk, Ngap. Purnama sing mungkin ketemu tilem. Jani. Eh, Purnama, Purnama tu galang, tilem tu gareduk. Jani Purnama kan? Hah? Busan cuma pas Purnama mangku tilem muput. Cuma aja kan apa sih? Iya. Purnama mangku ketemu jak pemedak nih. Masalahnya? Nah, mabakti ya pura mangku di pura mas tahu gitu. Eh, masalahnya apa? Saya masalah biasa ada pemedak tahu ke pura mangku mas tahu kan biasa biasa. Udah ada masalah di pura yang sih. Masih ngorto masih bu. Kecogang ibu di jemaat mo. Kemana dia? Di lodé. Sini mana mas? Wah. Sini mana yang rencana saya. Ayo, Hei, kalau boy. Nah, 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 nah. Timpang ngigel. Ngoto ke bungut tidak. Aja ini ngoto kan. Nah, ngigel nih. Aja nih. Pak, pak, pak. Di pak, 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 pak. Kedes, kedes. Si keto munyin merak ya. Ngigel. Nih, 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 Pan, Pan. Ah, merak, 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 gitu. Nah, nih, nih. Nah, nah, nah. Nah, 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 ngigel, eh. Oh, itu kapal, eh. Cek apa, cek apa, cek apa. Iya, dap-dapang sopir. Dayang bakti. Bo dingeh berita. Engkén. Engkén, ya pasti bakal ada muti bini gaul tuh muti bini. Sing nggak bawa berita hoak-hoak sih. Kan dia timpal ningan. Si meninggal berita. Engkén. Ada jembatan bah loh. Masa? Oh. Oh, bungut si jembatan jujuk tembok ya dah ada ya. Nah, nah. Oh, kita ya si jembatan bah. Ya si. Ada belesekan lah. Oh, lah, sudah ada dalam sekian. Tembok sing nawang apa? Ci lemah beluh. Nih. Ci. Nah, makasih. Beluh sih. Mau belog, biar aku hidup nak perlu belog, pang idang berago melajah yang berdua. Saya nggak ada ini. Oh, nah, selamat. Mangkana belajar, Maci. Belog, Ci, belog, belog, Ci. Iya, Ci dengil, Maci, Ci. Sebenarnya belum belog, udah, Maci. Belog. Ci, belog. Nah. Cang dua. Nah. Ci, belog. Cang dua. Nah. Cang belog. Nah. Iya, Ci, Ci, belog. Nah, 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 nah. Belog, Ci. Nah, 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 nah. Gede, Ci, lengah, udah, Maci. Nah, makasih. Mangkana belajar, Maci, lemo. Tinggal ulang forum kena pada. Oke. Ngin baru tinggal cang, cang belum dua kau. Ci, belum belog, Ci, lengah, udah, Maci. Oke, nah. Ayo, kan. Mau maju mau jadi diang ngidang. Mari kita. Buat mau diang ngidang di diang. Cang belog. Cang lengah. Mari kita membuat persatuan disebut dengan lengah. Ah, belog. Oke. Ayo, boleh. Lengah aja belog. Eh, sini jauh. Mulai. Ini mulai jadi. Oke. Enggak, lengah ada cang belog. Lengah ada belog. Mencangnya aja jam ini. Buat cie aja jadi. Kita dua, tadi dia ngidang, kan dua aja. Sing gitu masalah nih. Yang lawang ida jadi dia yang mulai nyerah aja. Ih, buang cie, nggak boleh. Kiki dua kan mulai cekil mah lengah aja nih. Mencang lengah nih, belum tuh mudiang aja nak lengah. Macam milu di mobil, di udah cakap lagi. Nah, mau tahu, kan mobil jangan milu, ini lah. Terus buang kita mau ajak boleh. Menek di mobil dua kan menek? Sing, bercanda menek di mobil ya. Benar. Muda sekali lagi. Benar. Nah, sengap lah mobil nah. Hah? Dia saya ini. Hah, dia apa dia? Mana boleh, mana boleh. Mana boleh? Ngoyong lah. Engken. Ini mah ya, ya. Ini enak, ya sih, Ben. Gua mau kirim tidak. Ini apa bisa? Lah. Kayak rugi nih. Sing nak bu, ini belanja lalapan busan tuh calang ngubuk lele tidak. Tuh banyak lele busan tuh apa aja. Nak ane lele yang ngonceng. Nah, ya kita bang ya. Ya kan, Bu. Nah, bang. Nah, Ci ngomong apa sebenarnya? Sebenarnya, yo sing, yo sing bang Ci ya. Sing? Yo sing bang Ci dah. Sing? Cang, inggih. Si bang, Cang. Oh, nah, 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 gitu. Ci, bang, ya, Cang. Nah, nah, nah. Cang, si bang, Ci. Ini bertransfer, Cang. Tidak. Coba, Cang. Oke, tenang, oke, tenang, ah. Ada ning aturan ayah, raga kengke. Ah, aduh, aduh, harus ngerti. Aturan ayah, lu masih ngerti. Apa, apa, apa sih, penyalatan bulan tadi masih ngerti. Eh, saya ngerti. Nah. Bener ada raya enggak? Ngatur raya ini nak ada acara odalan hidup Betara. Hah? Raga ngatur raya. Sing ayang ujang. Hah? Sing ayang ujang. Ya, terserah. Siapa sih bisa? Apa bisa? Eh, kene nak belajar mau pengajian. Pengajian apa? Pengajian apa, Ci, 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 bisa rai saja? Bisa. Coba, nak. Eh, kene dah. Titiang takut kena munyik manis. Ngaku tresna. Ah, cocok jadi sarai. Hah? Jangan jadi liku, nah. Jangan, jangan. Eh, iya, tadi sarai cak klepon gimana? Habis. Habis klepon nih. Eh, sang rai kok. Ada. Desa Rai. Ah, klepon lah, kelak, mut gitu. Macam bisa. Ya, Desa Rai, cak liku. Nah, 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 nah. Pasangane. Gentong nih, gamal, hai. Ada bungut apa baleh dia? Agus, kenyal bungut apa? Gus. Nah, nah, Gus, gentong. Sabar. Oh, cici desa rai. Ah. Ciliku. Mana? Pasangane. Rexona. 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 Bong, bong, bong. Bong, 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 bong. Tuh, ada nang liku stroke. Aja, ini cijo sekarang. Cijo aja. Cijo apa, Ci? Cijo dia, Bang. Mantri. Wah. Bisa aja mantri. Coba, Nang. Tuh, Ci. ngayah kali jani koné anak nak buka kelah bocil busuk lalu buka sancoy buka ibu nak lah. Mantri apa deh? Mantri hewan. Ini misi gitu-gitu tuh. Nah, mantri tuh. Cocok jadi mantri. Cocok. Ya dadi desa rai, sana di Liku, jadi mantri. Jadi jangan luluh. Oh, kamu Lester. Kemudian Lester. Kemudian kali luluh. Cewek. Luluh. Ah, kita bawa, kita bawa. Kamu luluh. Yuk, yuk, yuk. Ayo jalan. Sat, sat. Anak yang Dan Déwa Ratu, tumbén titiang nepukin anak jegég. Eh, liak, Ibu, eh. Siap ke siap, kayak mati kayaknya. Dong Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepukin anak. Has. Gigin ring. Gigin ca tarang ini, gigin ca né mangikih jitnya, benyah jitnya. Yo, kikih. Ancuk biasa, deh. Tuh, kan. Dong Déwa Ratu. Engkén. Ini ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Sekarang tuli. Dong Déwa. Bak cerucuk, cek batu, cek. Keng. Keng, keng. Eh, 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 sing kemudian. Sing bergerak, iya, bekain. Engkén, engkén. Apa dah? Ini pang mangan ya, kuk, kuk. Lu tak lucu, Cak. Ya, pang mangan. Siap. Yang ngoyong malu. Lu kok korek. Ada yang cang sama dakon. Jero mangku. Bang iki kénténé sampun nyingkep. Onen. Eh, wau napi nggih mamargi? Ada sing mamargi nak negak nyo. Iya, bener cara. Ya, nyo, ya, nyo. Dan margi nyo, napi manten ampun margi, pedangan. Puncak Karya sampun. Puncak Karya ampun. Tanggal kuda Puncak Karya? Majenu ampun. Oh, wau, wau nglangsar, wau. Majenu ampun, Bu. Nyenu, nyenu sampun. Nyenu? Nyenu durung? Ih, serius iki? Ih, nyenu durung dados sampun medalang bagia Pulau Kerti. Eh, Bu. Adi bagia Pulau Kerti. Apa nih? Penyejak, non. Aja jak moc. Masalahnya kéngkén, ha? Udah mesti pakai siap-siap kita pulang-pulang. Awak ini bayu jangan deh. Eh, sing gitu. Mana? Bes ajum. Oh, ajum. Ajum kéngkén, kéngkén. Lagu nang ada jero mangku nang di betén melinggih. Masalahnya apa? Sing kéné bersikap. Kéné kéngkén. Bener nih orang nyi Sugro nih, sareng sami semeton titiang ring Sanggulan titiang beduur, ibu betén, bapak-bapak betén, ampura Sugro, monto kena mengerti. Macam cak kéngkén. Tiang nyi misi metimpuh pin mai. Maksudnya? Jujur, mbok bener-bener gitu. Maksudnya? Oh, jujur, dem metimpuh, mejujuk, jujur, boy. Nih, yang ni mejujuk, mon, menyinjak, cang. Jujur, menyinjak, menyinjak, menyinjak. Weh! Enggak. Jani cang ida keci, yang ci motor biasa kedak kan matone nah. Toleh, jani timbale don sing jebak bang jujur. Rawatan kena bona mani ne. Sambil foto. Aduh, timbal cang gitu matane kene-kene. Langsung aja ke bangkung tiba. Udah. Masih. Seperti ketiba. Anjir, meledak nak malah. Bu, sareng sami saksiang di bos nih, kalau mangku cina nih, yang ngecek niki mau batis tapi. Kéngkén. Kéngkén. Tidak. Kéngkén. Seumur hidup dong-dong cang nepuk entut misi jeriji. Berarti kéné majalan né. Sipa bang wada, mara jak kayang bungut. Perawadan gén dulu. Entut magergaji. Yé, kuping curah. Entut magerigi. Magerigi. Nih, coba cang aja. Sugra jero gedé. Masuk né. Cuma cang ada né jelék kéné jero gedé. Tadi jero gedé. Jelema romon gedegin désa. Sugra. Sugra dong, Kak. Ah, oyong malu kesemengan kéné. Sakit buung saya. Ah, apa lénan-lénan né? Dija ngelas batis né. Kok mulus saja ngelas-lasan. Maksudnya? Cara sok beker tuh getep malu sambung lantas kéné. Aduh. Yang perawadan kan dia. Dia lénan. Guys, deh baru. Kenapa sayang? Ini mana cocok? Kucit sih, bangkung sih. Coba beli masak itu caranya di pabrik. Cek mara nengok cang suba waduh. Entut misi jeriji. Begitu nih kau modifikasi. Itu orang modifikasi kita. Apa? Itu orang modifikasi kita. Modifikasi. Itu orang modifikasi. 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 Bisa sekarang modifikasi. Oh, bisa ya? Oke, soalnya yang beli yang perhatikan yang brengsek, coba brengsek sih. Ini brengsek. Karena kita nak lu tuh harus disayangi, dihargai dan dicintai. Siapa kawan cing orang cintut nak kéné gitu kan. Ya nak lu tuh aja gendeng kan. Nomor dua. Oh, enggak, nah, nomor dua nih. Raga Lempung Magalar. Ngalih sabudon intaran. Senyum manis kamu madu. Badannyané kadi badan céléng. Cepengan, ya. Lamun dendam ngemur diris, susu nyangké luwih, gadingé ageman. Iya, Déwa Ratu. Kéngkén, kéngkén. Déwa Ratu. Kéngkén. Dadi dini ngejang bau. Eh, bungut cupit, yang penting kan dibalang aja, baru. Oh. Kéngkén. Yén ci dot nawang kesujatiané, ci kan pada dot melajah arja. Arja. Né adané pakaian désa rai. Pakaian arja. Yén ci désa rai, né pakaian désa rai. Né adané pakaian liku. Ah. Né adané gelungan. Nah. Né kuningan. Eh, né Badung. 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 Congkel aja cuma. Né adané gelungan, né adané badong, nah, né adané baju kebaya, ah, ah, né adané ampo-ampo, nah, né adané oncér, ah, né adané angkin. Nah. Amanjo nganggu niki lamak kosan nggih. Oh, né adané lamak. Yén jemak limané pemain pada lakmak. Yén ané di jelema lamak masih ada. Di sanggah lamak masih. Sanggah lamak. Oh, mémén cang lah lamak modél kéné tapi. Oh, né kéné. Oh, né kéné modél lian tapi lamak né sih. Oh, tapi modélné kéné tapi sing misi moté. Oh, sing misi moté? Cara bulu-bulu tuh. Oh, né kéné, kéné gitu. Agak beringkat-beringkat gitu. Oh, misi beringkat? Tapi sing lamak adané. Apa adané? Lépék. Oh, lépék. Kosong. Dija tuh maksudnya? Apa adané? Lépék, eh. Nya kenang sih. Tuh, tuh. Eh, ayo. Ayo, oke. Né anggon pergi né masa kenang takonin malu tuh. Cang kan ngerayu. Ora. Emangnya bisa ngerayu? Ngerayu. Bisa. Dikéngkéné. Oh. Makita mati. Aduh. Terus yang lagu tuh? Ayu Saraswati. Oh, Ayu Saraswati. Ayo, lagu Ayu Saraswati. Baru, baru, baru nih, baru. Baru. Baru, baru ketemu kan neneknya. Oh, gitu. Ayu Saraswati di pipi-pipi. Oh, di pipi-pipi. Baru aja ingat. Ya, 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 Dikéngkéné. Biasanya, Beli. Di TV-TV ya. Ya. Jam 9 biasa, kadang-kadang sampai jam 9 sampai jam 8 biasanya. Oke. Jam sampai jam 8 ini maksudnya. Jam 8 sampai jam 9, mana tuh? Jam 9 kita mau masak. Di TV-TV biasanya tuh. Di kéngkén. Ini mana orang ini, kan? Ayu Saraswati, ada Ayu Saraswati. Di kéngkén. Jo ada lagu itu. Di TV-TV biasa jam 8 sampai jam 9 biasanya. Di kéng. Selesai. Nah, sekan, sekan. Di kéngkén makita mati. Oh, terus? Yén suba mati, bakal kéngkén. Bakal kéngkén, Beli. Masih kéngkén. Yén suba mati. Mana suba mati? Nak mati, masih kéngkén. Apa judul lagu, Ci? Mati sing kéngkén. Jai, sing mati. Magending, ya, magending. Perawat pipiné bara, ulian laksanan Baliné. Aduh, gending ci benyah. Kéngkén, ya? Ya, mesti bisa karuan magending, Bos. Bisa, bisa. Ada kan yang baru? Ini apa? Ada yang penyanyi uli Sukawati dah. Ya, dong. Ah. Rai Ben Mani itu dah. Rai Ben Mani maksudnya? Coba ada, kita, kita. Rai Beni. Ah, pada kena tuh. Ada buletan katos, terus kelenting katos, gitu. Ini apa? Ini apa? Udah, Rai Beni itu, Bang. Ada kayak gitu. Ada buletan katos. Katos. Oh, cara ngempuk batu katos. Ada buletan katos, ada jaket katos. Yoh saja saya bungut. Ah, bisa kan, Pak, bisa apa ya? Bisa. Bisa. Coba, coba, coba. Nah, nah, nah. Yo, yo. Yang cara ngempuk batu. Alih-alihané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena taji. Macam kejang katos. Cara siap kena taji. Mangan. Dimangan. Mana, Po? Dékol. Iya, taji dékol, ini cing gedé. Siap dékol, taji dong. Apa dah, Oh, cara siap kena taji. Baongé jani. Sing nyidang yang ngéngét. Aget Wayan Bongol sing milu. Iya. Sing milu dékol. Dékol lagi. Dékol. Lengah, Ci. Ayo, lengah. Yén sampai Wayan Bongol dékol, caranya jejak kuranai. Adi gitu. Harus katos malu. Soalnya baru dékol. Ci bisa magending. Nah, nah. Cang magending. Nah, nah. Ini dawet. Dawet tuh. Ini jak dua. Dua. Kenapa aman gitu? Dawet. Ini jak dua. Layah aja bahasa anjing. Ajak dua, duet. Oh. Ajak lu, trio. Trio. Ajak empat. Empat. Kuartet. Ajak lima. Rezeki. Ajak 10 spirit, ajak 150 sangkep. Ajak 500 muspa, ajak 200 nyekah. Ajak didian. Sing udah lagi ya. Apa? Pulas, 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 pulas. Bisa ngajak-ngajak aja pulas didian, pulas. Man geningan nyén tuh maksudnya. Geningan AA sidang. Oh, anak orang ke sidang. Mana gini tuh? Gini tuh. Ini mah gending ya di cang nak kunci. Aku sidang gending. Bener enggak gending? Gending. Ini gending ini. Adi bisa sih. Oh, ini kéné tuh ya. Iraga jani ajak dadua, rikala petengé. Tuh, nyala gending tuh. Cang. Sama banget. Sama banget. Gending apa sing nih? Bungut. Iya, sing nawang. Udah cek kecil gending. Sing, sing. Gini suba aget di mana? Oh, saling mengerti. Bisa dong? Bisa. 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 Satu, dua, tiga, empat. Kéné suba ageté manu mati dadi anu wani ngatunangan cara pawi. Tugas nganggo ring ibi ilo mapakian sing Adanya gaul, cak bungut ceritanya. Siap, Boeng. Nih, nih, nih. Komen, pragat, nih, nih, siap. Nih, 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 bisa. Siap. Nah, nah. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, li. Lila, lilu, lila. Ada. Engké, pekat, pekat. Siap, siap, Boeng. Pekat, kena. Siap. Nah. Udah pragat, ini, nah. Li, li, lima nadi. Belus margi si beli. Bebelé cumut né jani tiang suba makita gati. Makita majak lindung beli. Adi nginang beket gedé sesepi, beli ngintip uling duri, cit atiné misi tai. Apa néné magending nah? Resem dia beli nih. Cuman gending gitu. Nah, cuma aja gitu, panak jam lain mau pempes, mereka kepicet tai gue sih. Yo, panak tuh seneng lagu. Orang beli, orang beli. Siapa yang beli, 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 beli? Apa? Siapa yang beli, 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 beli? Lirik. Beli, beli, beli. Lirik. Beli, beli, beli. Lirik. Beli, beli. Li maluné. Li maluné. Mandoriné. Jet tadane. Nah. Kéngkén, kéngkén. Orena. Adi nginang buka kedé sesepi, beli ngintip uling du, cit adiné kemamai. Laksané kadi mangipi, laksanané ngajak beli, dugas dibi saling isi. Plester, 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 apa lagi dong? Apa? Oke, ini tontonan. Mana ngéngkén? Adi